والله يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله. عباد الله يقول ربنا جل شأنه في محكم تنزيله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون او مسلمين dan muslimat sidang jemaah salat subuh yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala pujian dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah dengan izin Allah petunjuk yang Allah berikan law lahu mahtadina wa ma salayna wa kalau bukan kerana taufik Allah kita tidak mendapatkan petunjuk ini kita tidak salah kita tidak berpuasa itu hanya kerana taufik dari Allah subhanahu wa ta'ala selawat dan salam kita doakan kepada Allah agar tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin yang berbahagia. Masih berbicara tentang tuntunan Islam dalam menangkal ekstremisme dan radikalisme. al -Qulu berlebihan dalam syariah datang syariah kita jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah memerangi apapun bentuk fenomena wulu dan berlebihan dalam bersyariah dengan berbagai macam cara ada ayat ada hadis yang secara langsung menyebutkan larangan tentang berlebihan dalam ayat yang lain ataupun hadis-hadis yang lain juzuk Islam ini digambarkan dengan sesuatu yang mudah sesuatu yang ringan orang kalau mau adu kuat dengan Islam dia kalah tugas kita cuma menjalankan dan mencari ilmu tentang Islam Al-Hanafiyyah tismaha yang lurus yang ringan dan Islam itu Islam yang seperti itu adalah Islam yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fenomena terorisme ini teroris dan aksi-aksi nya aksi-aksi kekerasannya bom dan penculikan dan berbagai macam aksi yang sering mereka lakukan itu sedikit banyaknya jemaah kaum muslimin rahimani warhamakumullah mengganggu ketertiban dan keamanan negara dan masyarakat muslim pada pertemuan terakhir kemarin kita berbicara tentang ada tiga fase perkembangan pemahaman ataupun aksi terorisme itu. Walaupun kemarin saya menguatkan tiga fase ini kadangkala tidak saling terkait tapi saling berpengaruh dan terpengaruh. Ada yang memunculkan benihnya Radikalisme dan juga benih aksi teroris itu itu seringkali dimunculkan di atas mimbar-mimbar. Kalau sekarang mimbarnya lebih luas lagi, media sosial dan berbagai macam media-media bisa digunakan untuk menanamkan benih itu. Kita sering terpukau dengan hatib-hatib yang mampu menyihirkan jamaah. menyihirkan audien dengan suaranya yang lantang dengan argumen-argumen logikanya yang kadang kala sangat digemari oleh audien itu. Khatib yang kadang kala tidak punya latar belakang keilmuan yang hak dengan benar itu bisa dijadikan tokoh panutan dan ulama rujukan. Benih itu yang hari ini benih itu disemai di berbagai macam media dan gampang sekali masyarakat terpengaruh dengan propaganda-propaganda itu demi Allah saya ingin mengatakan ketika kami meninggalkan Yaman itu konflik revolusi Arab Arab Spring para ulama, para ahli ilmu para khutabah, para khatib yang dulu di atas mimbar yang membuat propaganda provokasi dan macam-macam itu orang yang pertama kali meninggalkan negaranya ketika negaranya itu sudah dalam kerusuhan lepas tangan itu kadang kala ada ulama yang saya kenal alim ahli ilmu khatib hari ini masyarakatnya dalam kondisi luar biasa untuk bertahan hidup susah beliau bisa jogging secara nyaman di Dubai, di Qatar, di Arab Saudi. Mengupload di media sosialnya kegiatan-kegiatan hariannya. Angkat tangan, kami itu bukan gara-gara kami. Padahal dari situ benihnya. Kayak ini jemaah kaum muslimin, rahimani wa Kemudian dalam latar belakang sejarah yang panjang terorisme dan aksi radikalisme itu. Di situ ada ulama-ulama ahli ilmu yang memunculkan kaedah-kaedah dan usul-usul etika tertentu, kaedah-kaedah ilmiah tertentu untuk melegalkan apa yang fase pertama tadi dilakukan. Jadi benih-benih itu ketika muncul Banyak para ulama ahli sunnah menentang Jangan seperti itu bermu'amalah dengan para pemimpin Cara bermu'amalah, menasihati dan macam-macam Akhirnya untuk melegalkan itu Mu'amalah mereka terhadap para pemimpin Mu'amalah mereka dalam perdagaran Akhirnya dimunculkan kaedah-kaedah ka Yang seolah-olah kaedah itu benar Padahal pada hakikatnya itu kaedah batil Untuk melegalkan kebatilan itu yang kemarin di penghujung kajian kita jamaah kaum muslimin saya menyebutkan beberapa contoh dan banyak sekali kaidah itu. Yang aneh ketika kita pernah interview itu berwawancara dengan orang yang pernah melakukan aksi itu dan sudah bertobat. Dia lebih paham tentang kaidah itu dibandingkan Quran dan Sunnah. Yang ditanya yang pu Quran dia hafal hana, tapi kalau kaidah itu lancar sekali dia hafal. Lancar sekali. Siapa yang menampakkan maksiatnya maka dia sudah menghalalkan maksiat itu maka dia kafir. Man bi ma'siyatin fa huwa mustahillin lahu fa huwa kafir. Itu kaidah-kaidah itu dihafal itu lancar sekali. Nyadang semayang menteng kuluhu. Tapi kaidah itu ketika dihafal seolah ahli ilmu. Padam trip kerana jabut Anak yang ke nyantaganya kamu buat itu kaedah itu untuk melegalkan yang melakukan aksi di lapangan bukan orang itu lain lagi ada pihak ketiga para pemuda-pemuda yang mutahamis punya semangat lebih tapi punya tidak punya koridor ilmu yang benar akhirnya mereka yang melakukan aksi-aksi itu kadang-kala tiga fase ini jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah itu tidak saling terkait tapi hakikatnya saling terpengaruh dan berpengaruh ini tidak muncul saya ada saya munculkan gambar terlepas dari teori konspirasi kita tahu 11 September 2001 itu awal puncaknya dengan apa Gedung WTC itu yang pernah heboh di masa itu. Terlepas lagi teorinya seperti apa itu teori konspirasinya siapa dalang di belakangnya Muslim atau bukan non-Muslim kita tidak berbicara hal yang tidak kita ketahui. Tapi yang ingin saya katakan 2001 itu kejadian 2003 kalau saya di Sukabumi itu 2006 dengan mata kepala saya sendiri saya melihat banyak sekali pesantren-pesantren, lembaga-lembaga ilmu di Jawa Barat yang saya saksikan itu. Dan banyak sekali dai-dai, dai-dai. Da banyak sekali anak-anak yatim, para janda-janda, kaum fakir miskin yang sebelum aksi 11 September itu mendapat donasi rutin dari lembaga-lembaga swadaya Islam di Arab Saudi dan lain sebagainya 2003, 2004, 2005 bahkan ada yang sampai hari ini lembaga itu vakum yang pernah saya datangi di Sukabumi itu ada pesantren besar tinggal ustaz satu orang di dalam pesantren itu kami berdiskusi, berbicara, bertanya gitu. Ini kok seperti ini pesantrennya gedungnya besar kita sudah putus dana ustaz. Jadi tahun semenjak 11 September banyak sekali lembaga-lembaga sosial, lembaga-lembaga agama yang tidak perlu saya sebutkan namanya, salah satu yang paling besar itu dari Saudi Arabia yang pada tahun awal ataupun penghujung dari awal-awal 2000-an itu punya gerakan-gerakan dakwah yang sangat gencar di Indonesia. rupanya itu pupus di tengah jalan itu salah satu dari efek dari banyaknya efek-efek terorisme itu makanya jamaah kaum muslimin rahimani warhamakumullah saya akan berbicara untuk saat ini berkaitan dengan efek negatif dari aksi terorisme itu dan juga sebab-sebab munculnya radikalisme dan juga aksi-aksi teroris tadi. ini tidak kita munculkan ya. Yang pertama itu tentunya yang sangat besar bagi diri kita seorang muslim. Menghilangkan nyawa ruh muslim yang tidak bersalah. Itu besar sekali. Yang melihat ini kecil itu orang yang tidak punya ilmu dengan syariah. Dia tidak paham agamanya. Ruh muslim itu besar sekali nyawa seorang muslim itu besar sekali. Saya belum pernah melihat ruh dan nyawa itu seolah-olah harganya itu ringan sekali kecuali bagi mereka yang melakukan aksi itu. Ketika kita wawancara, kita berbicara dengan mereka, kok bisa Anda ruh muslim Anda tidak takuti? Tidak. Waktu itu kami tidak pernah berpikir ini akan ruh muslim berapa orang yang akan jadi korban ini itu tidak berharga. Maka saya mengatakan itu jahil. Kalau dia punya ilmu tentang agamanya, punya ilmu tentang maqasid syariahnya, punya ilmu tentang usul i'tiqadnya, itu tidak mungkin dia itu menghargai ruh muslim itu dengan harga yang ringan. Rasul itu dalam hadis Imam Ibn Majah itu melihat Ka'bah mengatakan ma atyabak wa ma atyabarihak wa ma a'dhamak wa ma hurmatak. Kamu, kamu itu luar biasa itu Rasul mengatakan kepada Ka'bah kamu itu indah luar biasa kamu itu agung luar biasa kehormatanmu itu agung luar biasa itu hadis Ibnu Majah disahihkan oleh Syekh Albani Rasul mengatakan wa inna hurmatal muslim a'dham min hurmatik tapi wahai Ka'bah kehormatan seorang muslim lebih agung di sisi Allah dibandingkan kehormatanmu itu. Itu orang paham syariah. Kaabah kamu itu agung sekali luar biasa, tapi oh, kehormatan Muslim maluhu, wanasuhu, wa maluhu, darah Muslim, harta Muslim itu lebih agung dibandingkan kamu. Para sahabat sering tu kalau lewat kaabah itu menyapa Ka'bah dengan bahasa hati mereka mengatakan ma kamu itu agung sekali ya? tapi kami muslim itu keagungan kami lebih tinggi dibandingkanmu itu para sahabat kalimat-kalimat yang sering mereka lontarkan itu masalah darah itu besar besar satu darah muslim itu besar besar sekali itu maka harus jadi perhatian Ustaz. Wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fi. Yang membunuh muslim secara sengaja. Apalagi menyusun strategi untuk membunuh muslim. Secara sengaja muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fi. Maka balasannya neraka jahannam kekal abadi. Wa ghadiba Allahu 'alaihi Allah marah kepada mereka wala'ana Allah melaknat mereka wa'adallahum adzaban alima ada Allah menyimpan mempersiapkan untuk mereka itu azab yang pedih al aslu kalau kata imam as dalam qawaid fikihnya al aslu fil abdai wal luhumi wal nafsi wal amwal al ma'sumi tahrimuha hatta yaji al hil fa faham hadaka allahumma yamalluk Hukum asalnya untuk Abda, kemaluan Untuk harta yang Maksum, untuk darah Dan nyawa yang maksum Itu hukum asalnya ha Haram Haram Hukum asalnya Itu haram Tidak boleh Terkotori Ternodai, kecuali Betul-betul bisa dibuktikan Kalau dia sudah tidak lagi berhukum asal yang haram. Ini masalah besar. Dan ini kecil bagi para pelaku aksi itu. Kalau kita berbicara tentang nyawa itu seolah-olah kita gemetar takut ini. Bagi mereka itu seolah-olah sederhana sekali. Bahkan maaf cakap kadang kala melakukan aksi tanpa koordinasi, tanpa strategis Itu saya tangkap dari hasil wawancara beberapa orang yang pernah melakukan itu. Tiba-tiba lagi duduk dengan kawannya, maaf, saya kak, pernah ada yang menceritakan ke saya, "Kami lagi makan kacang, tengah paju kacang." Satu orang dari mereka mengatakan, eh, "Ada itu senjata, berangkat ya, berangkat, nggak ada strategi, tidak ada koordinasi." Berangkat ya, di satu tempat tidak berhasil cari mangsa lain. Mutar, mutar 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 akhirnya dapat mangsa yang saya kisahkan kemarin hari itu seorang warga negara asing sedang melakukan penelitian di Indonesia warga kewarganegaraan Perancis di Unsia di kampus Unsia ya itu jadi target sasaran saya tanya kok sesederhana itu Saya berfikir, bagi orang logis itu akan duduk bermalam-malam merencanakan membuat macam-macam. Tapi ini tiba-tiba tengah pajuh kacang. Sambil ketawa dia ceritakan. Betul Ustaz tengah lompat jauh kacang. Ikhil dengan jatah berangkat. berangkat. Sesederhana itu. Bukan. Kalau kita paham ilmu. Tidak mungkin. Hal itu bisa kita jadikan sebiasa itu. ini efek besar nyawa bahkan di beberapa negara Islam hari ini anda untuk keluar dari rumah anda saja anda sudah mengkhawatir, mengkhawatirkan nyawa anda ya tapi karena aksi-aksi yang terjadi itu merusak fasilitas umum amwalul muslimin Kalau amwal muslimin secara pribadi Itu berat dan besar Apalagi kalau fasilitas umum Yang digunakan untuk halayak ramai kaum muslimin Lihat haji Wada itu Rasul itu melihat orang sudah berkumpul Semuanya Ingin mempersaksikan agama ini Untuk manusia secara semuanya Rasul bertanya bahkan Mengatakan, ayo min hadha Ini hari apa? Ini hari ini, bukan itu yang saya maksud Kata Rasul, ini hari hari dari syahrul hurum kita di mana kita di Mekah bukan itu yang saya maksud kita di tanah haram di hari haram ini di tanah haram ini baginda rasul mengatakan fa inna dimaakum wa amwalakum 'alaikum haram harta kalian darah kalian bagi sesama kalian itu haram kehormati yaumikum hadha seperti keharaman hari ini seperti keharaman tempat ini seperti keharaman ibadah ini amwalul muslimin itu sesuatu yang besar itu. Di antara efek negatifnya juga menghilangkan nyawa mustaminin dan muahadin. Ada orang warga negara asing masuk ke negara kita itu dengan izin pemerintah resmi. Punya ahdun. Punya aman itu musta'man dalam kaidah fikihnya. Atau paling kurang mereka punya perjanjian-perjanjian tertentu sehingga diberikan izin untuk masuk muahajin. Rasul mengatakan apa? Zimmatul Muslim wahidah. Kalau Muslim sudah kasih keamanan untuk satu orang, itu berlaku untuk semua. Yasa'a ilaiha adnahum. Bahkan yang paling rendah dari Muslim harus menjaga istimewa ini. Muslim paling rendah pun harus menjaga itu. Baginda Rasul mengatakan man akhfara musliman yang menjadikan seorang muslim itu melanggar janjinya. Gara-gara anda dia yang sudah diberikan keamanan itu hilang nyawanya. Falaknatullah alaih. Allah melaknatnya. Wal -malaikah. para malaikat melaknatnya. Wan nasi ajmain, seluruh manusia melaknatnya. Aksi seperti itu Kalau di tempat kami di Yaman Di Ma'rib Ma itu Itu biasa Kalau dulu itu Hampir terdengar kabarnya Tiap minggu itu ada kasus Kita cuma mendengar eh, Kemarin itu ada pelancong Ada turis dari negara Fulan Sudah diledakkan di pinggir jalan Kemarin itu ada Itu Arsyu Yang ada di kota Ma'rib Ma Itu Singasana Ratu Balkis tempat ibadahnya menyembah mereka matahari seperti dalam Quran surat as itu itu masih ada peninggalannya banyak pelancong-pelancong turis dari luar negeri itu datang ke situ membuat penelitian dan macam-macam hampir tiap tiga minggu itu ditutupi lagi garis kuning loh dibuka lagi nanti nanti garis kuning lagi dibuka lagi garis kuning lagi aksi-aksi macam-macam muahadin wa mustadmanin mereka mengatakan tidak ada orang warga negara asing yang masuk ke sini betul-betul mereka masuk itu untuk membuat macam-macam kekacauan di negara kita itu konspirasi yang kita tidak tahu itu seperti apa nawayanya, betul-betul niatnya itu seperti apa kita tidak tahu tapi kita bermuamalah dengan hukum lahir menghilangkan rasa aman Nikmat aman yang kemarin itu kita bicarakan itu Nikmat lebih penting bahkan melebihi nikmat makan dan minum Nikmat aman Itu lebih penting dari makan dan minum Maka Ibrahim AS Quran Surah Baqarah kemarin hari yang kita bacakan Mendoakan negeri aman itu sebelum mendoakan diberikan kepada mereka rizki Allahumma ja'al rabbi, rabbi ja'al balada aminan. Baru kalau sudah aman berikan mereka rezeki. Maka Fudhil Ibn Iyad itu mengatakan kalau sekiranya aku punya satu doa, doa itu mustajabah. Kalau aku doa langsung Allah kabulkan. Lam aj'alha illa li imam. Maka doa itu aku khususkan untuk imam kami, pemimpin kami. Para sahabatnya bertanya, kenapa harus pemimpin? Ida saluha, kalau yang ini baik, saluha al-ibad wa aman al-bilad. Orang-orang akan baik dan negeri akan aman. Kalau punya satu doa mustajab, itu saya khususkan untuk pemimpin. Karena kalau mereka baik, itu negeri itu aman, orang-orang akan mengikuti jejak mereka dalam kebaikan rasa aman rasa aman Allah itu yamtanu menyebutkan nikmat kenapa kalian li ila fi quris wahai orang-orang quris -orang itu Allah jadikan negeri kalian aman kalian bisa safar keluar dari negeri kalian pergi balik ke negeri kalian dalam kondisi aman tapi kenapa kalian kufur? kaum muslimin rahiman Ibrahimakumullah belum lagi banyak dari aksi terorisme itu yang merusak keindahan dari wajah Islam yang sebenarnya merusak wajah Islam banyak orang di luar sana itu yang takut untuk masuk Islam dalam pikiran mereka itu Islam itu ya seperti itu Kalau tanya orang iya. ya. Onyo kakan. Dalam tas kita buku, kitab, alat tulis pikir bom dalam. Coba anda bayangkan saya menyebutkan satu hadis itu. Kita tahu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Itu dedengkot munafikin. Rasul munafikin itu kepalanya itu. Anda tidak perlu berdebat dengan baginda Rasul kalau dia kafir. Apa yang debat lagi? Memang itu Rasul munafikin. Kafirnya itu jiharan, kufur terhadap Rasul bukan lagi tersimpan, sudah dinampakkan. Pergi perang nanti kami pulang yang mulia dari negeri Madinah akan mengeluarkan yang rendah-rendah. Maksudnya siapa yang rendah itu Rasulullah. Para sahabat datang ke Rasulullah, ya Rasulullah. Kita potong lehernya. Ya Apa kata Rasul Dahu? Tinggalkan dia. Hatta la nas anna Muhammad yaqtul ashhabahu. Supaya orang-orang itu jangan berbicara nanti di belakang. Muhammad itu membunuh sahabatnya karena dia munafik. Apa tujuannya? Menjaga wajah Islam. Jangan orang berbicara di belakang nanti itu Muhammad itu membunuh sahabatnya itu. Ya tinggalkan saja dia. Paham naik ini? Tinggal mati keroy. <ganti> Jangan orang mengatakan Muhammad itu membunuh sahabatnya itu. Begitu wajah Islam dijaga oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang sudah jelas kufurnya itu, dan rasul sangat tahu kufurnya. Quran sudah mengatakan kufurnya. Kalau yang kita kafirkan hari ini, dalam tanda kutip, masih diperdebatkan tentang kufurnya. Mentain mereka sebagai kafir itu butuh ahli ilmu dan butuh penjabaran yang luar biasa. ingkar mungkar terhadap kekufuran mereka itu masih dalam tanda kutip yang panjang. Ini jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah menjauhkan orang luar dari Islam dan merusak wajah Islam yang sebenarnya. Di antara efeknya juga itu merusak hubungan para pemimpin dengan rakyatnya. Kalau aksi itu tidak ada, Densus tidak dibentuk. Ketika itu dibentuk barangkali ada hal-hal yang dilakukan di luar kewajaran. Jadi muncul su'udzan. Para pemimpin kita memberikan keamanan untuk pihak tertentu masuk ke negara ini. Tapi keamanan itu kita robek, kita rusak. Akhirnya para pemimpin itu mencela rakyatnya. Rakyat mencela pemimpinnya. rakyat mewanti-wanti pemimpinnya pemimpin mewanti-wanti rakyatnya jadi sudah muncul ketidakpemahaman dan berburuk sangka antara pemimpin dengan rakyatnya di antara efeknya juga itu menghentikan banyak program kebaikan sebagaimana kita sebutkan tadi banyak sekali program-program kebaikan yang terhenti karena beberapa kasus itu. Wataku fitnatan la yusibanna alladziina minkum khassa. Kalian berhati-hati terhadap fitnah itu. Karena ketika munculnya fitnah itu yang beresiko jadi korban dari fitnah itu belum tentu orang yang zalimnya saja. Yang buat orang lain, yang terimbas orang lain. Kita tahu banyak lembaga swadaya itu dari Timur Tengah yang punya banyak program kebajikan di Indonesia negara kita ini yang terhenti gara-gara aksi dan kasus-kasus terorisme. Padahal kita tahu lembaga itu tidak ada hubungan. Yang terjadi apa efeknya? Banyak anak-anak yatim yang dulu mendapat kafalah, donasi dari para donatur di sana akhirnya terhenti. Banyak para da'i yang dulu berdakwah di pedalaman-pedalaman Itu kafalah dari lembaga-lembaga itu akhirnya terhenti Padahal lembaga itu sama sekali tidak punya hubungan Secara langsung ataupun tidak langsung dengan aksi-aksi terorisme itu Tertekannya negara-negara Islam dan kaum muslimin Muslim mau pergi ke luar negeri itu harus berpikir seribu kali. Bahkan dalam bentuk negara-negara tertentu ada negara-negara yang sudah masuk ke dalam blacklistnya. Ini negara ini tidak boleh masuk. Negara ini tidak boleh masuk. Padahal yang melakukan kezaliman yang lain terimbas kepada kaum Muslimin yang lain. Dan yang paling sangat penting juga di antara efek ini memalingkan banyak pemuda dari jalan menuntut ilmu yang benar. Tuntut ilmu salah arah. Akhirnya tidak menuntut ilmu yang benar Ini jemaah kaum muslimin rahimani warhamakumullah. Barangkali kita bertanya kalau tadi efeknya apa sebabnya? Eh, di sini kita bicara efek dulu sebelum sebab Kadang-kadang Al-Quran itu punya dua metode Dia dalam menceritakan efek dan akibat Kadang-kadang menyebutkan sebabnya dulu Baru disebutkan efek dari sebab itu Itu lebih logis secara logika Tapi kadang-kadang juga Al-Quran itu menyebutkan efeknya dulu Baru disebutkan sebabnya Karena itu bertujuan untuk membancing pembaca itu menyadari bahaya dari efek. Lu ladzina kafaru min bani Israil ala lisan Daud wa Isa bin Maryam. Dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah melaknat Bani Israel dari orang-orang Yahudi itu dari lisannya Isa dari lisannya Daud yaitu akibatnya terlaknat Sebabnya dalika bima asaw wa kanu ya'tadun itu oleh karena mereka itu berbuat maksiat dan mereka melampaui batas itu. Ini disebutkan efeknya dulu supaya kita pahami ini bahayanya besar. Maka saya ketika diutarakan ustaz kita berbicara tentang radikalisme atau penanggulangan Islam syahmatakan baik itu ada buku karya guru kita Syekh Abdul Hasan al maribi Fitnah Tafjirat wal Ightiyalat saya rasa cukup itu kita simpulkan saja dari buku itu cuma masalahnya cocok tidak di awal bulan Ramadan yang mentah masalah banleh <laughs> <laughs> tahu kategori ini ini kalau dibuat daurah khusus dalam satu waktu saja selesai ya tentunya lebih lebih utama itu sebab muncul aksi ini dan itu sebab yang berulang kali saya ulangi kemarin hari jahil terhadap syariah saya bahkan bertanya coba tunjukkan satu yang pernah melakukan aksi itu dia ahli ilmu tidak ada ahli ilmu kalau berjumpa dengan mereka itu yang sudah bertobat itu Bahkan pernah saya mengunjungi mereka di sel tahanan Masih ada pemikiran-pemikiran itu Kalau orang meninggalkan Saya tahu mereka itu orang jahil Yang butuh didekati itu Butuh dinasihati Pernah saya datang itu Pertanyaan saya Seperti saya sebutkan kemarin hari Awai Patna Jakber Patna Bird Awai Hampir jawapan mereka sama itu semua Hana Jakber Karena ya Bu. Karena kalau orang pernah menuntut ilmu dengan cara tuntut ilmu yang benar, mereka tidak punya waktu untuk memikirkan itu. Mereka paham kondisi mereka. Mereka paham kondisi negeri ini. Mereka tahu ilmu mereka itu harus dibawa ke mana. Kemarin saya sebutkan jemaah kaum muslimin, kami para ustaz ini kadang kala minta kepada Allah itu. Ya Allah tambahkan waktu kami lagi. Karena banyak sekali program yang ingin kita buat tapi terkendala waktu. Mau buat ini. Banyak sekali program kebajikan yang harus kita buat dan umat membutuhkan itu. Makanya penyebab pertama itu jahil. Jahil terhadap Qur'annya, jahil terhadap sunnahnya jahil terhadap maqashid syariah dia tidak tahu tujuan syariah itu untuk apa jahil terhadap sunan tamkin orang ini selalu berfikir perubahan itu sederhana bom sana bom sini masyarakat berubah mana ada seperti itu ganti pemimpin masyarakat berubah itu jahil terhadap sunan tamkin satu rahasia tamkin kata Imam Ibn Taimiyah itu waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru sabar wa kanu bi ayatina yuqinun yakin terhadap ayat Allah Allah jadikan anda punya tempat di muka bumi kalau itu anda miliki Kami jadikan dari mereka itu para imam-imam para pemimpin-pemimpin orang dijadikan rujukan imam itu mu'tam mubihi dijadikan rujukan diikuti syaratnya apa dua saja sabar yakin terhadap ayat Allah itu kalau sebagai individu Allah jadikan anda imam kaum muslimin kalau anda punya itu kalau sebagai masyarakat ya ini secara mayoritas Allah jadikan masyarakat itu sebagai imam. Itu sunan tamkin seperti itu. La yughayyiru Allah ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak ubah kaum itu kecuali mereka mengubah diri mereka sendiri. Kita pikir gantau pemimpin hari ini, besok oh masyarakat kita adil makmur. Tidak ada itu. kalau masyarakatnya masih saya dengan anda itu orang yang datang ke Ali mengatakan justru saya lihat sebagaimana saya sebutkan kemarin hari itu memang kondisi sangat kontras anda pernah merasakan bagaimana pemimpin itu Abu Bakar bagaimana pemimpin itu Umar makanya ketika datang Utsman mereka mengingkarinya kita maunya seperti Umar itu totalitas keluarga keluarganya dijauhkan semuanya dari pemerintahan lanjut jo keluarga keluarganya itu komplain itu sabiqun al awalun itu dikasih masya Allah nafkah dari baitul mal kaum muslimin secara berlebihan Abdullah ibnu Umar anaknya itu dikasih setengah ibnu Umar datang ya abadi wahai bapak lo saya sabikunal awalun kenapa jadi setengah napa kata Umar bin Khattab kamu masuk Islam gara-gara aku masuk Islam ya hanalung tamang Islam matahari di <laughs> mana itu keluarganya dijauhkan tiba-tiba datang ke khalifahan atau fase kedua ke khalifahan Utsman bin Affan Uthman bin Affan beristihad. ada orang-orang yang dipilih dari keluarganya memang layak untuk dipilih tapi anda yang pernah hidup di zaman Omar, Omar 10 tahun. 10 tahun luar biasa bersama Omar. Melihat kondisi seperti ini. Umur yang kiruna, mereka mengingkarinya. Dan itu awal terbuka babu fitnah. Maka Rasul pernah suatu ketika tidur siang hari itu ketika bangun lihat Umar. Mengatakan itu pintu. Nyanyi pintu. Nyanyi Tanya jendela mana tu? Nyam pintu itu pintu. Apa maksudnya? Rupanya itu pintunya. Kalau beliau sudah wafat, pintu fitnah sudah terbuka. Kalau beliau sudah wafat, pintu fitnah terbuka. Sebagaimana sabda baginda Rasul, beruntun fitnah. Masa-masa kelam, masa-masa paling sedih. Bahkan akidah kita ahlu sunnah ketika berbicara tentang kejadian-kejadian itu, Kafu lisanak, tahan lidahmu. Memang kita baca ngeri-ngeri. Yang tidak tertulis dalam sejarah lebih ngeri. Tapi tugas kita ahlu sunnah itu tahan lisan terhadap ashabin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan justru fitnah itu kita jadikan dalil. Fitnah dijadikan dalil. Ini jamaah kaum muslimin itu jahil. Makasih syariah jahil terhadap tujuan syariah. Daruriyati khams Lima hal yang harus terpenuhi dalam syariah itu. Menjaga agama. Menjaga jiwa itu nomor dua setelah agama. Menjaga harta, menjaga kehormatan. Menjaga akal itu di antara tujuan-tujuan bersyariah. Jahil terhadap kawaid syariah itu jangan berbicara dengan mereka Anda bertanya itu pu kitab ni Nejabut. Na Nejabut jawabannya itu Menyan Na Nejabut pu kitab nebut itu pembahasan selanjutnya. Karena kalau dia paham agama itu seperti apa dia tidak mungkin bahkan tidak punya waktu untuk melakukan hal-hal seperti itu. Karena jahilnya, maka dia tidak merujuk ke manhaj salaf yang benar dalam pembahasan ini. Semenjak kapan mengingkari mungkar itu harus menyebutkan nama? Apa anda tidak cukup mengingkari mungkar tanpa menyebutkan nama? So, apakah hanti? Dari dulu para ulama kita cukup ingkar mungkar tanpa kita sebutkan nama? Kenapa harus disebutkan nama? Memang tujuannya untuk memunculkan fitnah. Ingkar mungkar cukup tidak anda sebutkan nama. Ada pelaku maksiat. Anda sebutkan maksiatnya. Anda ingkari maksiatnya tanpa anda sebutkan nama. Apa masalahnya? Hak kewajiban anda sudah anda tunaikan. Walaupun anda tidak menyebutkan nama. Bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dalam hadis yang sahih dan juga dalam musnad Imam Ahmad itu. Salama Ibnu Yazid al jumfi bertanya, "Ya Rasulullah." Coba lihat pertanyaannya. "Wahai Rasulullah." "Wahai Rasulullah, Allah, qamat alaina umara'un." Kalau sekiranya pemimpin kami itu yatlubuna haqqahum, mereka minta hak mereka kita tunaikan tapi hak kita tidak diberikan. Dapat pertanyaan itu Rasul tidak mau menggubris itu berpaling. Anak perempuan. Salama Ibnu Yazid bertanya lagi, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kalau sekiranya nanti ada pemimpin kami itu, hak mereka itu wajib kami tunaikan. Hak kami tidak pernah ditunaikan." Berpalinglah Rasul. Kalau guru kita itu pertanyaan, ah, nalom, gatai, gatai, nalom, nalom, lain. Ya lebih berat macam itu Rasul berpaling itu. Ya Rasulullah sampai tiga kali. Bahkan ada sahabat lain itu memposisikan si pemuda itu di hadapan Rasul supaya Rasul tidak berpaling lagi. Rasul mengatakan tu aduna ad hakahum wal tasallulah hakakum. Kalian tunaikan hak mereka, hak kalian minta sama Allah minta sama Allah ada yang mengatakan ke saya kalau betul-betul orang yakin terhadap Allah fitnah ini tidak muncul propaganda-propaganda itu tidak muncul tapi propaganda itu muncul karena hilang keyakinan banyak kaum muslimin terhadap Allah. Oh kamu baik lagi nyanh, hanapi leh lagi kamu yang langsung tu. Eh, anda tidak yakin dengan Allah. Kalau anda yakin dengan Allah itu sederhana sekali. Yakin saja dengan Allah. Dan sunan tamkin itu panjang. Ini yang hari ini para ulama ahli sunnah itu menghabiskan energi tenaganya mendidik umat dengan dakwah dan ilmu. Karena mereka mengetahui hakikat tamkin itu panjang. saya melihat lima tahun belakang perasaan saya mengatakan lima tahun belakang lebih baik daripada lima tahun sebelumnya lima tahun sebelumnya lebih baik dari lima tahun sebelumnya lagi itu bisyaratul khair bagi saya pribadi itu angin gembira itu umat ini sedang menuju proses perubahannya proses perubahan tapi tetap dengan ilmu dakwah, ilmu dakwah, ilmu dakwah, ilmu dakwah yang memilih bukan jalur ilmu dakwah, Anda bisa lihat ujung cerita mereka di mana, akhir cerita, episode terakhir, Pak. Tapi yang memilih jalur ilmu dan dakwah, Anda sedang menyaksikan prosesnya dan Anda akan terus melihat prosesnya. Jadi jahil itu sebab utama itu. Jahil. Makanya dalam kasus kemarin yang saya ceritakan Imam Ibnu Abbas itu, mengajak mereka berdiskusi karena Ibnu Abbas tahu mereka itu punya masalah dengan ilmu. Jadi ketika banyak yang memberikan masukan kepada ahli-ahli kita perangi sajanya, hanak jelas awak yang perang jua habis ju, selesai masalah. Apa jangan ribuan kaum muslimin kalau kita dekati dengan benar banyak dari mereka akan kembali ke jalan yang benar datang Ibnu Abbas ditemani dua orang saja itu khawarij lihat dari belakang beha si Ibnu Abbas beha luar biasa Ibnu Abbas ajak diskusi apa masalah kalian dengan Ali oh, mereka angkat mushaf kita berhenti berperang kalau mereka salah kenapa kita lanjutkan oh itu syubhat pertama yang lain pula Dijawab satu, dua, tiga syubhat mereka selesai. Mereka kembali kepada Ali dengan Imam Ibnu Ibnu Abbas. Maka kemarin saya mengatakan golongan ini itu harus didekati dengan cara yang berbeda. Dilakukan secara insaf dan adil. Jangan dimunculkan pemahaman eh, tak boleh selesai masalah kafir. Tidak ada. Itu masalah pemikiran, masalah ideologi. Mati satu tumbuh seribu itu. selesaikan masalah masalah syubhat-syubhat yang ada di kepala di kepala mereka Jahil tidak merujuk ke manhaj salaf yang benar dan masalahnya lagi di antara penyebabnya mereka mencela ulama kaum muslimin Nyahana sesuai ke, nyangka ulama nacila nanti penamaannya macam-macam itu ulama sultan kah? Ulama ini kah? Ulama itu kah? Oh itu Murjiatil Asr New Murjiat Oh dia itu ini Dia punya masalah Dia punya Akhirnya tetap mu'akta ulama Jatuh ke dalam mencari-cari kesalahan para ulama melakapi para ulama itu dengan lakap-lakap jelek. Itu tradisi sudah bertahun-tahun, bukan tradisi baru itu. Ada seorang ustaz, beliau almarhum. Boleh ceritakan itu. Ketika sebelum muncul kasus di Jalin dulu, mereka datang ke rumah saya, Ustaz. Datang ke rumah itu. Iya. Jadi tujuan datangnya yang pertama mereka mencari fatwa dan mengajak ikut sama-sama gitu. Jawaban antum ya, saya tidak bukan seperti itu caranya. Bukan lagi yang cara. Keluar mereka dari majlis itu panena, panena beguthun lagu. Pengecut itu. Saya bilang ke beliau dijuluki pengecut oleh mereka itu itu tradisi dari dulu memang. Masuk ke Sufyan Al-Thawri, Hasan Al-Basri. Aja. Hasan Al-Basri kita keluar itu, lihat Hajjat Ibnu Yusuf itu. Kufur-kufur dia lakukan. Para ulama-ulama kaum muslimin dia bunuh, keluar Keluar dengan Ibnu Asy'as itu. Hasan Al-Basri mengatakan bukan seperti itu. Itu cobaan untuk kalian. Ya urung drone salah. Kadang-kadang tanya salah, Allah coba dengan pemimpin-pemimpin laginya. Rupanya anda seorang pengecut. Pak Si Urung Pegah Hasan Al Basri itu behe luar biasa. Rupanya pengecut lah kau. Keluar mereka. Imam Ibn Qasir mengatakan tidak ada seorang pun dari mereka yang selamat. Rupanya Ibu Abih menduli hajat. Ini jamaah kaum muslimin rahimani warahimakumullah. Maka ketika kita berbicara tentang karakteristik ahlu sunnah wal jamaah itu memang karakteristiknya itu ilmu. Mereka tidak pandang bulu. Melihat alim itu melihat ilmunya, bukan rupanya yang dilihat. Dan ini yang terjerumus beberapa orang yang gulu di antara kita, walaupun bukan gulu ekstrim tadi. Kita fanatik rupa. Jadi fanatik dengan rupa. Oh nyekan ya wajah lagi ya kan? Itu fanatik rupa. Ahlus sunnah karakteristiknya bukan demikian Dia ilmu Ini jamaah kaum muslimin Dan di antara penyebab pentingnya Mereka salah dalam memilih referensi ilmiah Berguru dengan guru yang salah Baca buku ataupun kitab-kitab yang salah Bergaul dengan teman yang salah Punya lingkungan-lingkungan lingkungan yang salah Tidun dua tahun jakbut ya langsung jadi ahli ilmu Rujukan umat, ulama dan macam-macam Gulu ini saya rasa bukan pada mereka saja Kita juga ada Sejarah mana yang tercatat dalam sejarah Islam yang panjang itu Orang tuntut ilmu lima tahun itu jadi ulama Kini kentuh Siapa satu orang tuntut ilmu lima tahun jadi ulama Tapi kita terjerumus ke dalam gulu ini salah referensi ilminya. Hari ini kalau sudah berkhutbah dengan khutbah yang menggebu-gebu, ulama luar biasa. Padahal yang jid di khutbah Pondasi ilmu, pondasi bahasa Arabnya, pondasi keilmuan wahyunya, Quran sunnahnya. Dan funun bidang ilmu syar'i ini yang luas sekali, sangat luas itu. Kalau kemarin saya katakan Anda menghabiskan umur Anda untuk itu Anda tidak mendapatkan dari itu kecuali sedih, sedikit saja Ilmu itu seperti itu Anda tu'ti kata para ulama Engkau berikan semuanya untuk ilmu Ilmu itu memberikan Anda sedih, sedikit Bagaimana kalau yang kita berikan sedikit Hanampat juga semua kita kita kasih untuk ilmu, nyawa kita, ruh kita, harta kita semuanya untuk yang dikasih sama ilmu berapa banyak? Sedikit untuk kita. Kalau model-model kita memberikan untuk ilmu sedikit, ya sangat sedikit lagi yang bisa ilmu berikan kepada kepada kita. Ya, tuntut ilmu, tuntut ilmu, tuntut ilmu jamaah kaum muslimin, rahimani, warahmatullah. Barangkali demikian ketika kita berbicara tentang efek dan penyebab dari munculnya aksi-aksi radikalisme dan terorisme ini. Barakallahu fiikum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.